tauri ena yakavi vinaka nidai, ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa kidavaki tale tiko ga na noda lewe ni vavakoso lotu kece sara. Eda sema tale tiko ga mai ena yakavi nikua ena vatavata oqo, na duidui ni vanua eda tu kina, na itavi duidui eda qarava voli mai edaidai. Eda sa kidavaki tale tiko ga ena yakavi nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Nikua au na via vosa tiko ga ena ulutaga levu, sa i koya na sevu, na bibi ni noda dau sevu na iTaukei se o keda na lewe ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ka vakatalega kina na sevu sa dua na tiki bibi ni noda lotu, na lotu vaKarisito. Nikua sa levu na ivakavuvuli sa bolei tiko kina na vakanananu ni sevu. Bolei tale tiko ga kina na ivakarau ni sevu, se na cava eda dau kauta mai meda mai sevutaka, me noda isevu. Au vakasamataka na vica na siga sa oti au a vakasarava toka na nona vosa tiko e dua na marama o Doctor T. Ena dua na porokaramu a vosa tiko kina me baleta na sevu. Rai katukatuni sara beka mai valagi na marama oqo, i Hawaii beka se i vei, au sega ni taura rawa. Niu vakawilika toka na comment ra lako tu i kea, qai dua e comment tiko, tukuna tiko o koya, kevaka eda sa sevu tiko i valenilotu, sa da sega ni sevu ki na vanua eda dau sevu kina na iTaukei. Na cava na vuna? Sa yali tiko yani kina vakamalua na kalougata, sa basika tiko ga mai e levu na draki veilecayaki, sa tara tiko ga na noda vanua. Sa qai kaukauwa cake tiko ga na cagilaba, sa qai levu tiko ga na dausiga. O koya so na vakalelewa e caka tiko ena vakanananu ni sevu ena gauna oqo. So tale ga na vakanananu sa basika tiko nikua, sa tekivu bolei tiko kina na noda dau vakayagataka tiko ga na vua ni qele o keda na turaga, kena kau tiko ga na uvi, na vua ni qele eso me noda isevu. Ka so era kaya ni gauna oqo na isevu sa dodonu me vakanamata ki na veika tale eso. So sa ra sevu ilavo ga, so sa ra sevu tale na so tale na ka me ra sevu kina. Io, na yakavi nikua au nanuma meu na vakamacala ga vakalekaleka ena isevu, me baleta na sevu ena Vola Tabu Makawa. Da na raica na isevu ena Vola Tabu Vou. Oti da na qai raica na isevu ena vakasama ni noda bula vakaviti, vakavanua. Oti da qai tovolea me da talei iratou vata. Me da talei iratou vata, me da na qai raica kina na bibi ni sevu ka davo tu kina na noda vakabauta kei na noda ivakavuvuli na lotu Wesele, me vaka eda sa cici tiko kina edaidai. Ni da raica na iVola Tabu ena Vakatekivu wase 4, na tikina e 3 kei na tikina e 5, eda rawa ni raica kina na imatai beka ni sevu ka rau vakayacora o Keni vata kei Epeli. E lasa na tiki ni Vola Tabu oqo baleta ni tukuni ni rau kauta mai na isevu mai na vata ni vanua, ka dua na ulumatua ni nona sipi sa uro sara, vaka e tukuna na iVola Tabu. Io, e qai ciqoma o Epeli ka sega ni ciqoma o Keni. E lomatarotaro vakalevu o Keni ka rai vakaca na matana. Rau veivosaki kei na Kalou, sa qai tarogi koya na Kalou, cava sa rai vakaca kina na matamu vei au? Qai tukuna o Keni, ni cava e ciqomi ga kina na isevu nei Epeli ka sega ni ciqomi na nona isevu. Qai dua na taro e taroga vua na Kalou. Qai tukuna vua na Kalou, kevaka ko caka vinaka li, ena sega li ni na ciqomi na nomu isevu? Ni sa tukituki tiko na ivalavala ca ena katuba ni nomu bula, o qai sega ni lewa rawa. Ia na veitalanoa e vakayagataki tiko i kea. I kea sa vaka e dusia tiko vei keda na vakasama ni sevu e ka vakayalo. Eda gole yani meda lai sevu, e sega wale ga ni da kauta yani na veika eda kauta yani, eda kauta vata tale ga yani kei na yalo e taleitaka na Kalou, na yalo savasava, na yalo e vinakata na Kalou meda cabe yani kina. Io, ni da raica ni sa toso tiko na isevu, ni da raica na Lako Yani, na wase 23, tikina 19, eda raica ni sa vakayagataki tiko kina e dua na vosa. Na vosa na sevu, o koya sa liu sara. Oqo e dua na vosa vinaka meda vakadeuca na gauna vou eda sa lako curuma tiko oqo. Se mataqali isevu vakacava na isevu e liu sara. Ya na vosa e vakayagataki tiko na Lako Yani, na kena wase 23, tikina 19. Io, ni da raica na vosa oqo na liu sara, eda rawa ni raica kina ni titobu tu na kena ibalebale. ena vakasama mada vaviti se na vosa vaviti. Na liu, keda kevaka keda veitalanoataka na liu ena gauna, eda na veitalanoataka beka o cei e totolo duadua. Era dau vakayagataka vakalevu na dau veitaucici. E koya ga e totolo duadua e liu. Ni da veitalanoataka na liu ena ka lelevu, eda na rawa ni raica o cei e levu duadua. Koya ga e levu duadua e liu. Ni da veitalanoataka na liu ena vakasama ni rairai, eda na rawa ni tukuna o koya ga e rairai vinaka duadua se koya e totoka duadua e liu. Sa kena ibalebale oya ni sevu e liu sara na ka sara ga eda rawa ni raica ni vinaka duadua. E vinaka duadua. Io, me rawati na ka e vinaka duadua, e dua na ka ena vakarautaki yani vakavinaka ena loma ni yabaki. Kena ibalebale ena qaravi vakavinaka, cakacakataki vakavinaka, eda vakalesui kina vakalevu na noda gauna, eda vakanamata tu kina ena veigauna eso, ka sega ni dua na ka e biu wale tu ga. Sa levu na isevu nikua ni da veitalanoa ena vakasama ni teitei se uvi, tei ga yani, tei ga yani, oti da sa qai biuta tu. Da sa qai nanuma toka, da sa gauna ga ni tatamusuki me da lai tamusuka mai me noda isevu. Na vakasama e tiko na Lako Yani na kena wase 23:19 oqo e veidusimaka tiko vei keda ni sevu e dua na ka e dodonu me da na dau qarava mai vakavinaka ena loma ni yabaki. Dodonu me da na vakarautaki vakavinaka, qaravi vakavinaka, samaki vakavinaka, qaravi tu ga vakavinaka me yacova sara na gauna eda sa tamusuka kina ka kau yani kei na vanua e dodonu me kau yani kina ena gauna oqo eda sa kauta tiko ga ena noda veivalenilotu. Io, ni da raica na Vunau ni Soro na kena wase 23 tikina e 10, sa tekivu basika kina na isevu me tukuna na vanua cava me kau kina na isevu, o cei me vakacabora na isevu, kei na gauna cava me vakacabori kina na isevu. Na vakasama oqo e via dusimaka tiko e vica na ka. Dua, eda na raica ni isevu e dau vagataki ga se dau cabori ga ena nodra isevu na Jiu ena siga ni oti na siga ni vakacecegu. Ya na siga era dau kauta yani kina na isevu me ra lai kauta yani ki na valenisoro me ra lai vakacabora na bete. Eda na rawa ni raica oqo na Vunau ni Soro wase 23 tikina e 10. Kena ibalebale na sevu e dau caka ga na Siga Tabu. E sega tale ni dua na siga e dau caka kina. Ena iVola Tabu e volai sara tu ga kina vakavinaka na siga ni oti na siga ni vakacecegu. Kena ibalebale ke sa siga ni vakacecegu na siga Vakarauwai ena iVola Tabu, na sevu e dau qaravi ga ena Siga Tabu. Dua tale, ni da raica yani na Vakarua wase 26, na tikina e 2 kei na tikina e 11, au nanuma meu na wilika vei keda na ka e tukuna na iVola Tabu. E talei na tikina oqo baleta ni tukuni tu kina e dua na itukutuku bibi ka sema vinaka sara tu ga kei na noda bula vakavanua se noda bula na iTaukei. E tukuni tiko vaqo na Vakarua wase 26, 1 kei na 11: Ia ni kemuni sa lako ki na vanua sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou me ivotavota, ka ko ni sa taukena ka tiko kina, ko ni na qai kauta na isevu ni vuata kece ga ni vanua. Ko na qai kauta mai na nomuni vanua ka solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka tugana ki na sova, ka lako ki na yasana sa digitaka ko Jiova na nomuni Kalou me vakatikora kina na yacana. Ia ko ni na qai lako vua na bete ena gauna koya, ka kaya vua, Au sa vakatusa na siga oqo vei Jiova na nomuni Kalou, niu sa yaco mai ki na vanua sa bubului kina ko Jiova vei ira na noda qase me solia vei keda. Me na qai taura na sova ko koya na bete mai na ligamuni ka tauca ena mata ni cabocabo ni soro i Jiova na nomuni Kalou. Ia ko ni na qai vosa ena mata i Jiova na nomuni Kalou ka kaya, A kai Siria na tamaqu, a sa voleka ni rusa, ka sa lako sobu ki Ijipita o koya, ka sa tiko vulagi kina ko koya. Ko ira tale ga era sa lewe lailai, a ra sa tubu mai kea me ra matanitu levu, sa kaukauwa ka lewe vuqa. A ra sa vakacacani keimami ko ira na kai Ijipita, ka vakararawataki keimami, ka lesi keimami ena cakacaka ni bobula sa dredre. Ia ni keimami sa tagi vei Jiova na Kalou ni neimami qase, sa rogoca na domo i keimami ko Jiova, ka raica na neimami rarawa kei na neimami cakacaka, kei na neimami vakasaurarawataki. Ka sa kauti keimami tani mai Ijipita ko Jiova ena liga kaukauwa, kei na liga sa dodo yani, kei na ka rerevaki dina, kei na veivakatakilakila eso, kei na cakacaka mana eso, ka kauti keimami mai ki na yasana oqo, ka solia vei keimami na vanua oqo, na vanua sa dave kina na wai ni sucu kei na oni. Ia oqo kemuni Jiova, au sa kauta mai na isevu ni vuata ni vanua Ko ni a solia mai vei au. Ko ni na qai tauca ena mata i Jiova na nomuni Kalou, ka lotu ena mata i Jiova na nomuni Kalou, ia ko ni na qai rekitaka na ka vinaka kece ga sa solia vei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, ka vei ira tale ga na nomuni lewe ni vale, io ki vei ira na Livai kei na vulagi sa tiko kei kemuni. Ni da raica na tikina oqo, e dua na ka e dusimaka me baleta na isevu. Dua, eda vakatusa tiko ni da a duatani na vanua eda lako mai kina, ka duatani na vanua e solia vei keda o Jiova na Kalou me da mai tiko kina. Ia ni da sa tiko ena vanua eda tiko kina, vei ira mada na Isireli era qai mai tusanaka oya ni ra sa tiko i Kenani. Era vakadinadinataka o ira ena isevu oya me ra tusanaka ni o ira era sega ni kai Kenani. E duatani na vanua era lako mai kina. Era tusanaka tale ga ni nodra qase, e dua na gauna era sa voleka beka ni mate, sa voleka ni rusa, sa voleka ni kawaboko, me vaka na veivosa eso e tusanaki toka kina. Io, sa yaco me vakalewe vuqataki ira na Kalou. Sa yaco me vakalougatataki ira na Kalou, sa yaco me sereki ira na Kalou, ka kauti ira mai ka vakatikori ira ena dua na vanua vou me ra tiko kina. Oya na veika kece ya e inaki kece tu ni nodra kauta mai na nodra isevu, me ra mai vakadinadinataka, me ra mai vakatusa, me ra mai vakadeitaka kina ena vuku ga ni Kalou o Jiova, e rawa kina vei ira me ra rawata na bula kalougata kei na bula galala era sa bula tu kina ena Isireli. E dua tale, eda na raica tale ga ni qai toso mai vakalailai na vakasama ni isevu ena Isikeli 44, 44 tikina e 30. Eda raica kea ni sa tekivu veisau vakalailai na ivakarau ni kena vakabibitaki na isevu. Ena vola nei Isikeli sa laurai kina ni isevu sa vaka e vakatabakidua ki na nodra bula ga na bete. Eda kila vinaka ni isevu, e sa matata tu na iVolatabu ni isevu e dodonu me dau nanumi kina o ira na vakaloloma, o ira na luveniyali, o ira na yada. E matata tu vei keda. Io, ni da wilika na vola nei Isikeli 44, sa vaka e tavuki vakalailai na kena irairai. Sa vakanamata vakatabakidua ga vei ira na bete. Na isevu e tukuna toka na vola nei Isikeli ena wase 44 oqo, me sa nodra ga o ira na bete. E sega ni kena ibalebale ya ni ra sa sega ni nanumi kina o ira na yada se o ira na vakaloloma, o ira gadreva tu me ra vukei. Baleta ga ni ra gauna nei Isikeli, e dua na gauna era sa tiko vakabobula kina ena vanua o Papiloni o ira na Isireli. Ka ra sa loma ni nodra tiko vakabobula ya, soli toka vei ira so na galala lalai me ra tiko voli, me ra veitosoyaki tu kina i loma ya. E vaka tale ga kina na nodra, da kila na nodra ilakolako mai o ira na Isireli, era kau ga mai na tagane ga, o ira na tamata bula, o ira na yalewa kei ira na gone, era tu ga yani ena vanua era tiko voli kina. Era kau ga mai na tagane kei na tamata bula. E tavuki kina vakalailai na irairai ni kena vakayagataki na isevu vaka oqo. Io, ni da raica ni sa toso tiko ga na gauna, toso tiko ga na veika e yaco. Kevaka da na qai lai vakawilika tale yani na vola i Nemaia, na kena wase 10, mai na tikina e 35 ki na 36, eda raica kina ni sa tavuki sara na irairai ni veika kece qori. Na Jeremaia na kena wase 2 tikina e 3, ka vaka kina na vola i Nemaia. Sa tekivu laurai na isevu ni sa vakamamadataki mai na isevu ni veika eso, ka sa vakanamata na isevu vei ira kece ga na tamata. Sa vakanamata ki na tamata na isevu. Se me sa cabe ga na yacana. Na tamata sara ga me sa sevu. Me sa sevutaki na tamata yadudua. Ena vola nei Nemaia sa tekivu tukuni kina na ulumatua kece ga, tagane ni veivuvale, me sa vakacabori vua na Kalou me isevu. Eda raica kea ni sa toso tiko ga na gauna, sa veiveisau vakamalua tiko mai na irairai ni sevu. Mai na isevu ena ivakatekivu, o Keni vata kei Epeli, me qai yacova mai na vo e 440 vakacaca na yabaki. Me sucu na Karisito, sa tekivu vakanamata na isevu ki vei keda na tamata. O keda sara ga na tamata, meda sa sevu. E rawa beka ni dua na vuna sa i koya na nodra sa lako curuma tiko na bula mai Kenani ena dua na gauna ya, sa i koya na nodra dau qaravi peali. Na mataqali qaravi kalou era cakava dua na gauna ya, Sa tekivu me ra dau vakacabora na gone, me vakacabori na gone, vakacabori na ulumatua, me vakacabori vei piali. De koya beka ya na vuna sa veisau kina vakamalua me sa vakanamata na sevu ki na tamata, me vakacabori na tamata vua na Kalou, ni sa nona ga na Kalou. Io, kevaka da na lade mai na Veiyalayalati Vou, eda na raica kina ni sevu ena Veiyalayalati Vou sa veisau sara vakalevu. Na sevu ena Veiyalayalati Vou sa vakanamata ga vei Jisu. Kevaka da na lai vakawilika yani na vola ni Paula vei ira mai Roma, kena wase 8, Roma na kena wase 11, sa tekivu tukuni ga kina na isevu ni sa vakanamata vei Jisu. Ni da wilika na imatai ni Korinica na kena wase 15, tikina e 20, eda raica kina ni sa tukuna vinaka sara toka o Paula vei ira mai Korinica ni o Jisu Karisito ga na isevu. Na isevu ni tucake tale mai na mate, o koya oqo ena dolava na katuba vei keda na tamata kece ga, meda na isevu tale ga ni tucake tale mai na mate, ni cava na bula ena vuravura vakayago eda bula tiko kina oqo. Ni da lai vakawilika yani na Vakatakila, na Vakatakila wase 14, tikina e 4, tikina e 1 ki na 4, e sa tekivu dusimaka tiko yani na isevu e ka vakayalo ni bula ni tamata. Era na sevutaki ga na tamata vakabauta. Era na sevutaki ga o ira e tu vei ira na Yalo Tabu, ka ra maroroya voli na savasava ni Kalou oqo ena vuravura vakayago eda bula tiko kina oqo. Kena ibalebale, ena iVola Tabu ni dusimaka tiko na isevu, e sega ni dua ga na vanua e dabe tu kina. E veiveisau. E veiveisau mai na Vola Tabu Makawa, sa tekivu veiveisau tiko mai vakamalua na irairai ni sevu. Ni da qai raica mai na iVola Tabu Vou, sa vakanamata sara ga vakatabakidua ki vei Jisu Karisito. Io, na taro eda na taroga nikua, e rawa ni da veiwekanitaka vakacava na isevu oqo kei na vakarau ni sevu eda sa qarava tu i Viti, eda sa qarava tu na lotu Wesele, sa qarava tu o Suva, qarava tu o Centenary ena siga edaidai. Na sevu eda sa vakayacora tu oqo, e vica na ka eda sa raica kina. Dua, eda sa vakanamata ga ki na uvi. E dua na ka bibi ya na uvi. Kena ikarua, eda sa vakanamata ga ki na vua ni qele. E dua tale, na vanua sa toso kina na lotu Wesele nikua, sa vakayagataka tiko na Siga Tabu ni sevu me sa Siga Tabu tale ga ni tama. Sa veisau sara mai na rairai ni noda raica na isevu. Ka tu kina e levu na taro lelevu se yavutaki tu vakacava na veituvatuva oqo se na veivakasama oqo. Se tiko beka na kena yavu vaiVola Tabu ni veika kece oqo. Io, eda na rawa tale ga ni na vakataroga na taro oqo. Kevaka eda na taroga na taro, se vakacava tu mada na irairai ni sevu ena vakasama vakaviti. Na irairai ni sevu ena vakasama vakaviti. Kevaka ena matata vei keda na irairai ni sevu ena vakasama vakaviti, ena qai rawa ni matata vei keda na ivakarau ni sevu ka davo tu kina na lotu Wesele e Viti, eda sa qarava tiko nikua. E vica na vakasama e dodonu meda na kila tiko me baleti keda na iTaukei. E dua, keda na isevu ena vakasama vakaviti, e tu kina na noda veiwekani. Noda veiwekani o keda na tamata kei na veika bula e tu vakavolivoliti keda. O keda na tamata kei na qele. Keda na tamata vakabauta, na noda veiwekani kei na Kalou e matanataki ena noda veiwekani kei na ka era tu vakavolivoliti keda. Na vakasama ni sevu ena vakasama vakaviti, vaka e vakasama tu ni veiwekani. E vakasama tu ni veiwekani. E dua na ivola e vola dua na turaga o James Turner. James Turner oqo e vola koya e dua na ivola, na yaca ni ivola oqo na First Fruit, A Ritual of Increase in Fiji. Na ivola oqo a taba se publish-taki mai Michigan State University. Mai a taba kina na vola oqo. Io, kevaka da na vakawilika na vola oqo ena drau ni pepa 133, e vakamacalataka tiko na turaga oqo e dua na ivakarau ni sevu era dau vakayacora mai na loma ni colo kei Viti Levu. Na turaga oqo a tiko beka mai Nairukuruku ena gauna ya, ena 1980, 1980. Io, e dua na ka e vola toka o koya, au nanuma meu wilika mada ga vei keda. Na veika e vola toka na turaga oqo, o James Turner. Nona vakamacalataka toka o koya na isevu. E vaka tiko qo na ka e vola tiko o koya. Through the ritual offering of a newly harvest yam, Fijian exchange of yam mediates the opposition between the living and the ancestral deities, between the chiefs and the owner of the land, between the culture and nature, between humanity and the spiritual world. Ni tomana o koya na nona volavola me vakarau lai vakacavara sara, sa qai vola tale toka vaqo o koya. Perhaps the most source and expressions of their unity is their mutual dependence on the village land for their livelihood. The food derives from the garden is literally the source of their substance. Thus, the sharing of this become the potent symbol of solidarity and the exchange of food, and eloquent expressions of differentiation within an encompassing unity. Na ka e vola toka na turaga oqo, e viavia sema vata sara tu ga kei na ka e sereka toka na Vakarua na kena wase 26, 2 ki na 11. E tukuna tiko vaqo o koya, ni o ira mai Nairikuruku era duidui. E tiko ira na kai Navitilevu, e tiko ira na kai Nalawa, e tiko tale ga kina o ira lako mai Nabobuco, e tiko tale ga kina o ira na yavusa na Korowaqa. E duidui na vanua era lako mai kina, duidui na vanua sara ga era dui lako mai kina. Io, era sa mai tiko ena dua na vanua. Na ka ga e kauti ira vata mai sa i koya na isevu. E kauti ira vata mai me ra mai vakavinavinakataka kina ni dua na vanua era sa mai biu kina, dua na vanua era sa mai bula kina, me ra vakavinavinakataka na Kalou ni vanua oya era sa tiko kina, sa solia vei ira na bula, me rawa ni ra rawata kina na kalougata ni bula era bula tiko kina. E sega ni tu tani na vakasama oqo, ka tu tani na vakasama e tiko ena Vakarua. Sa i koya na nodra dui tusanaka tu o ira na Isireli. Ni o ira e dua tani sara ga na vanua era lako mai kina. Na ka vakaloloma era lako curuma mai, na duidui ni na bolebole ni bula era lako curuma mai, nodra vakalolomataki. Io, sa dua na vanua sa mai solia vei ira na Kalou. Na isevu era mai sevu kina ya me ra tusanaka ni ra sa mai rawata na bula ena vanua era sa tiko kina, sa drodro tu kina na nona veivakalougatataki na Kalou kei na nodra bula. E dua tale na kena ivakadewa e vakadewataka toka o Doctor Unaisi Nabobo. Doctor Unaisi Nabobo e vakayagataka tiko o koya na vakasama vata ga oqo. Ka tukuna tiko o koya ni oqo na irairai ni veiwekani dina, na veiwekani. Ni da biuta vata na vakasama ni veiwekani kei na vakasama e volavola tiko kina na turaga oqo, e vakaraitaka tiko ni sevu e dua tiko na veiwekani. Na veiwekani ni tamata kei na qele, na veiwekani ni tamata kei ira era liu, na veiwekani ni tamata kei na veika bula e tiko, na noda veiwekani sara ga kei na Kalou oqo. O ira na Isireli era tusanaka oya ni nodra isevu era nanumi kina o ira na nodra qase era sa liu yani, na dredre ni bula era lako curuma mai, ka ra sa vagalalataki rawa, era nanumi tu ena isevu oya ni sa i koya na cakacaka ni nona veivagalalataki na Kalou kei na nodra bula. Io, e dua tale na vakarau ni sevu eda rawa ni raica ena vanua o Naisaqai. Naisaqai oqo mai Bouma, mai Taveuni. E volavola kina dua na, vola kina na dua na turaga, dua na marama o Enet, Enet Semij na yacana. Na turaga oqo e vola koya dua na nona ivola vakatokai tiko na Language in the Fijian Village, the Ethnologistic Study. Ya na ka e vola tiko na marama oqo. Na marama oqo e publish-taka sara na nona vola oqo ena Australian National University ena 1988. O koya e vakadikeva toka o koya na koro oqo. Qai dua na ka e talanoataka tiko o koya me baleta na koro oqo, tukuna tiko o koya ni vakasarava tiko o koya na irairai ni nodra sevu. Nodra sevu o ira e tukuni vaqo, ni ra dau wawa o ira na qase, o ira na gone era qai dau lai kauta mai na isevu. Era sa qai dau kauta mai vei ira era qase vei ira ena loma ni vuvale. O ira na qase era sa dau kumuna na isevu, oti era qai kauta yani vei ira na nodra iliuliu ni tokatoka. O ira na iliuliu ni tokatoka ni sa kumuna na isevu, era qai dau kauta yani kei na iliuliu ni mataqali. O ira na iliuliu ni mataqali, ni ra sa kumuna na isevu, era sa na qai kauta yani vua na iliuliu ni yavusa. Na iliuliu ni yavusa ni gauna sa ciqoma kina na isevu, sa na qai vakarautaka e dua na magiti Na magiti ya me ra vakatalei, me ra vakavinavinakataki kina na mataveiwekani, ni sa dau qaravi oti o koya na magiti oya, sa na qai dau wasea na isevu vei ira kece ga era gadreva tu me ra vukei, o ira na vakaloloma, o ira na dawai, o ira era luveniyali, sa qai dau nona cakacaka o koya me wasea vei ira. Ya na ka e vola toka na marama oqo. Io, ni da raica na vakasama vakaviti ni isevu oqo, e sautu tu na kena vakanananu. E sautu tu baleta ni laurai kina na veiwekani dina. Na veiwekani dina ka da sema tu kina o keda na tamata kei na Kalou, na tamata kei na veika bula. Ni da raica na nona cudruvi na tamata ena ivakatekivu, e tukuni vaqo ni cudruvi sara ga na qele. Na ka kece ga era cakava na qele, e tu kina na bolebole, na wa vakavotona, na soni, na cava soti. E cudruvi na qele. Qai tukuna vaqo na Kalou, ni ko sa teivaka tiko na qele, ni sa cudruvi oti tu, ko na cakacakataka, ko na kania na kemu ena nomu oca, ni na cava tale ga na nomu bula, ko na lesu tale ki na qele. Sa veivakaraitaka tu ya na bibi ni noda veiwekani na tamata kei na qele. Sa i koya sara ga ya na bula vakayalo ni vanua ka dabe tu kina na noda vanua, ka mai vakararamataki ena kosipeli ni tukutuku vinaka kei Karisito. Eda sa qai maroroya mai na veika vakalou, na veika ka da kila ni tu kina na sautu ni bula vakalou, ka yavutaki tu na noda bula vakavanua se na vakasama vakaviti. Mai noqu koro mai Mabula, na vakarau ni nodra dau qarava na isevu, era dau kumuni vakamataqali. Ni sa dau kumuni oti mai vakamataqali, sa na qai cabetaka cake na iliuliu ni veimataqali na isevu ki vua na iliuliu ni yavusa, e vua na turaga na Tui Mabula. Ni sa dau yaco yani vei turaga Tui Mabula, sa kumuna oti o koya, sa qai dau cabetaka cake o koya i valenilotu. Ni sa yaco yani valenilotu, sa lai biu yani kina. Ena Siga Tabu ni Sevu, ni sa dau vakarau vakatabui na isevu, ena qai dau tu cake me na qai vakacabori tale na isevu oqo, me soli vua na Kalou, me vakaraitaki ni sa i koya na veika e rawata mai na vanua, me mai vakacabori me nona na Kalou. Me rawa ni kalougata kina na vanua, kalougata kina na qele, kalougata na kena kawatamata, kalougata na kena qoliqoli, me soli tiko kina na nona veivakalougatataki na Kalou. Ni da raica na vakasama vakaviti oqo ni sevu, ka da raica vata kei na vakasama ena iVola Tabu makawa ena isevu, eda raica tu kina ni sega ni tu tani na ivakarau ni nodra sevu na Isireli, ka tu tani na vakasama ni sevu ena vakasama vakaviti vakawesele eda dabe tu kina nikua. Na uvi mada ga vakataki koya e titobu tu na kena theology. Baleta na uvi duadua e dua na kau ka rawa, e dua na vua ni qele ka rawa ni dusimaka vakamatata na noda vula vakaviti se na duidui ni veigauna. Me tekivu mai na vula i sevu, na vula i kelikeli, na vula i werewere, na vula i cukicuki, na vula i vavakada. E tukuna sara tu ga na season ni me yacova sara ni cava dua na yabaki. E tukuna tale tu ga na draki ni noda vakavakarau, me da vakavakarautaki keda yani ni bera ni da yacova tale na vula i sevu ka tarava ena yabaki ka tarava. Kena ibalebale oya e sega ni tu tani na vakasama ni sevu ena vakasama vakawesele se na vakasama vakaitaukei vakaviti, ka tu tani na vakasama ni sevu ena vakasama vakaivolatabu. E rau veisemati sara tu ga vakavinaka. E rau veisemati tu baleta ni sevu e dusimaka tu na noda veiwekani na tamata kei na Kalou, na noda veiwekani na tamata kei na noda veiwekani ga vakai keda, me vaka e volavola tu kina o Unaisi Nabobo. E dusimaka tale tu ga na noda veiwekani na tamata kei na qele eda teivaka tiko ena veigauna kece. Ni matata tu na noda veiwekani, eda vakabauta ni sa i koya ga ya na vanua e dau drodro mai kina na nona veivakalougatataki na Kalou ki vei keda, na ka eda cakava, na ka eda tara, me yaco sara ki na qele. E talei kevaka eda raica na vakasama ni valavala ca ena iVola Tabu. E so na kena ivakavakadewa e dusimaka sara tu ga vakavinaka ni valavala ca sa i koya na cavuka ga ni veiwekani, na broken down relationship. E sara ga na sin. Io, ni da vakaraica tu na vakasama ni sevu, e vakasama tu ni kena tarai cake na veiwekani. Tarai cake na veiwekani, me da veiwekani vinaka tu ga, o keda kei na Kalou, o keda kei ira na wekada, o keda tale ga kei na veika bula era tu vakavolivoliti keda, o keda tale ga na noda veiwekani kei na qele. E mai vakacavara tu na vakasama ni veiwekani oqori ena nona mai tusanaka tiko ga o Paula vei ira mai Korinica ni sa isevu ga ni tucake tale o Karisito. Eda qai vakasamataka na nona mai mate na Karisito oqo ena delana mai Kalivari, me teivaka kina na nona kauveilatai, me rawa ni tiri na nona dra, me lutuma na dela ni vanua, na dela ni qele oqo, me vasavasavataka na vanua, na vanua ka sa cudruvi oti mai na ivakatekivu, ka tukuna vei Atama ni sa cudruvi na qele, sa cudruvi na vanua ena vukuna. Eda na mate na tamata, eda na lesu tale ki na qele. Io, na nona sa mai vasavasavataka na vanua oqo na Kalou. Sa vakalesui lesu tale mai kina na kalougata, na sautu, na vakacegu eda rawa ni kunea rawa na tamata ena dela ni vuravura oqo, na vuravura vaya eda bula tiko kina oqo. Ni sa mai vasavasavataka oti na Karisito. E a mate tale ga ena ibulubulu ka buluti, ka sega ni a yali tu ga na yagona i macawa ya ena kauveilatai, me vaka na ka era nanuma beka kina na kai Roma, nodra imatemate na kai Perisia, me ra dau lili tu ga me yacova na gauna sa kania ga kina na yagodra na manumanu vuka ka ra yali yani, me ra kakua ni dau bulu baleta ni ra na vakadukadukalitaka na vanua. Ya na imatemate ena kauveilatai. Ia na Karisito sa mai bulu. A bulu, sa tucake tale mai ena ibulubulu, sa tucake tale mai ena nona ibulubulu ena loma ni qele, me vakadeitaka vei keda ni sa vakabulai oti na vanua, sa vakabulai oti na qele, sa drodro tu kina na nona veivakalougatataki na Kalou ki vei keda kece ga. Sa kena ibalebale oya ni da raica na vakasama ni sevu au vakamacala tiko kina ena yakavi bogi nikua, eda rawa ni na raica mai na Vola Tabu Makawa, na Vola Tabu Vou, vakasama vakaviti, vakawesele, ni gauna eda talei iratou vata kina, eda na raica ga kina ni sa ka bibi dina ga na isevu. Na isevu e matanataka tu na noda veiwekani kei na Kalou. Na isevu e matanataka tu na noda veiwekani kei ira na wekada. Na isevu e matanataka tu na noda veiwekani kei na qele. Na isevu e matanataka tu na noda veiwekani kei na veika bula kece ga eda sa kauta tiko ga mai vua na Kalou me mai vakacabori, me rawa ni drodro tiko ga kina na nona veivakalougatataki kei na nona sautu ena veivanua kece ga sa kacivi keda kina na Kalou. O keda e duidui na vanua eda dui lako mai kina, e duidui na vanua eda dui kila ni da cavu tu mai kina. Na duidui ni vanua kece oqori e umani keda kece tu na isevu oqo, me vaka e tusanaki tiko ena Vakarua wase 26. Eda na doudou meda na kacivaka, o keimami a lako mai kea, keimami a lako mai kea, e keimami sa mai tiko ena dua na vanua sa solia vei keimami na Kalou me keimami tiko kina, keimami sa teivaka na kena qele, keimami sa kauta mai oqo me ivakadinadina bula ni nomuni veisereki kei na nomuni veivakadeitaki me rawa kina vei keda meda na kunea tiko ga na nona veivakalougatataki na Kalou oqo ena vanua cava ga eda tiko kina. Sa tu kina na vakanuinui ni veika vakasama lekaleka au mai cauraka ena yakavi nikua, ena rawa ni na vukei keda ena noda vakasamataka vakabibi na isevu kei na bibi ni sevu. Sa i koya na noda kauta mai na vua ni qele ena vanua eda tu kina, ka da mai sevutaka ena noda veivalelotu, ka da sevutaka vua na Kalou. Ena sega ni na kau tani kina na veivakasama e duidui eso ni rawa ni da na sevutaka na noda iyau. E tusanaki tale tu ga ena iVola Tabu, ena Vosa Vakaibalebale, kena wase 3, tikina e 9 kei na 10. Sa i koya na noda kauta mai na noda iyau kei na noda sevu kece ga vua na Kalou, me rawa ni mai dokai ka vakarokorokotaki kina o koya. Sa kena ibalebale oya, ke so vei keda e nanuma me ra sevu ena veika vakaiyau e tu vei ira, se me ra sevutaka eso na ka ka ra nanuma o ira me na yaga vua na Kalou, yaga ki na nona lotu, yaga ki na kena cakacakataki na lomana, e dola tu vei keda na veivakanananu oya, ni tu tale tu ga na kena vakasama ena iVola Tabu. Ia au nanuma meu vakararamataki keda ga ena bibi ni noda sevu ena yavu vakawesele, eda dau kauta mai kina na vua ni qele meda mai sevutaka vua na Kalou. Baleta wale sara ga ni tu kina na vakasama titobu ni noda veiwekani kei na Kalou, na noda veiwekani kei na qele kei na vanua, ni sa dau drodro tu kina na nona veivakalougatataki na Kalou kei na noda bula. Ena vakasama e vica oya, sa tu kina na vakanuinui ni na dua na Siga Tabu vinaka ni sevu eda tiko kina, ena siga eda sa vakanamata tu yani kina ena siga ni mataka, eda na kalougata kece tale ga ena isevu eso eda sa vakarautaka mai ena siga ni mataka. Kerea meda sa cuva ena masu. Kemuni Jiova na neimami Kalou, keimami lako curuma voli mai e dua na macawa. Keimami vulica na kena lesoni, keimami tuberi ena kena ivakavuvuli e vakarautaki mai ena valenivolavola ni soqosoqo ni Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu na nodra bula era vakarautaka mai na lesoni oqo. E rawa me keimami tuberi kina ka vakararamataki kina na tama kece sara e Viti, me rawa vei keimami, keimami vakanamata tu ena Siga Tabu ni Sevu kei na Siga Tabu ni Tama, keimami vakanamata tu kina ena siga ni mataka. Ni qai vakalougatataka tale ga na Kalou na veituvatuva kece sara, ni vakalougatataka tale ga na Kalou na veivalelotu kece sara era sa vakanamata tu ena siga bibi oqo, ka ra na cabetaka tale ga mai na nodra isevu me ra kauta mai vei kemuni, mo ni na vakarokorokotaki ka dokai tiko ga kina na neimami Kalou. Ni qai maroroi keimami tiko ga ena nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Keimami qai masu ena yacamuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.